Бу Дьокуускай, Нам, Мэҥэ Хаҥалас, Уус Алдан, Чурапчы улуустарын бастыҥ эрдинээччилэрэ. Александра Андросова тыынан устууга саҥа дьарыктанан эрэр. Сыл кэриҥэ бэлэмнэнэн бу сонун күрэхтэһиигэ кытта кэллэ. Урут буоллар эдэр сылдьаммын кыратык киһи барыта спордунан дьарыктанар. Оннук курдук эмиэ дьарыктана сылдьыбытым. Ол иһин просто спортивный интерес было. Саастарынан сэттэ бөлөххө арахсан уопсайа 35 кыттааччы тыынан устуоҕа. Бастакы устааччыларга долгуйуу улахан, куттала суох буолууну МЧС сотрудниктара кэтииллэр. Күрэхтэһии номнуо саҕаламмыта. Аан бастакынан дьахталлар стартаабыттара бу билигин биир кыттааччы бу номнуо финишка кэлэн эрэр. Онтон күрэхтэһээччилэргэ дистанция барыларыгар биир, дьахталларга уонна эр дьоҥҥо 2 километр, ол эбэтэр Сайсаар күөлүн түгүрүччү биир эргиир оҥороллор. Дьахталлар бары бииргэ баран саастарынан икки бөлөххө кыайыылаахтар билиннилэр. Салгыы сэттэ уоннарыттан үөһээ саастаах эр дьоҥҥо старт биллэрдилэр. Чурапчыттан сылдьар 76 саастаах Николай Захаров күрэхтэһээччилэртэн саамай кырдьаҕастара. Тыыннан устуунан үлүһүйбүтэ төрдүс сыла. Тыы буоллаҕына элбэх күүһү эрэр уонна воля уонна хаачыста хаамай киһиэхэ спасеҥҥа баар үчүгэй хаачыстыбаны барытын көрдүк. Үйэтин тухары хайыһарынан дьарыктаммыт бачча сааһыгар диэри бэрт тэтиэнэх сылдьар Николай Васильевич дистанциятын 13 мүнүүтэнэн кэлэн кыайыылаах үрдүк аатын сүктэ. Күрэхтэһии хайда эрэ өссө нэһилиэктэртэн саҕалаан дугдаларынан күрэхтэһиннэрэн хайда эрэ бу күрэхтэһиини өссө таһаарар киһи. Уонна бу хин биир спорт биир эйгэтэ хамсаныы буолар. Салгыы орто уонна эдэр саастаахтар ким бастыҥ эрдииһитин быһаарыстылар. Түмүккэ хамаанданан Уус Алданнар инники күөҥҥэ таҕыстылар. Чурапчы эрдииһиттэрэ иккис уонна киин куорат хамаандата үһүс миэстэ буоллулар. Татьяна Николаева, Роберт Набиев, Дьокуускай, Вести.